Ndine Kundani Chinele ndi nzangayo Savita Wirima ndipo tafika ndi nkhani kuno ku MBC. Poyamba nayi mitu yake. President Razarus Chakwera lero walandira degree ya ulemu ya udokotala kuchokera ku University ya Joaquim Chissano ya mdziko la Mozambique. Mtsogoleri wa dziko linoyi wafika mdziko la Zimbabwe komwe achite nawo msonkhano wa bungwe la SADC. Ndipo alimi omwe ali ndi ng'ombe za mkaka apempha oyendetsa galimoto zikuluzikulu zonyamula katundu mdziko muno kuti asiye kunyanyala ntchito. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Razarus Chakwera wati mgwirizano pakati pa mayiko ndofunika kwambiri polimbikitsa ntchito za chitukuko. President Chakwera wanena izi pamene amalandira degree ya ulemu ya udotolo kuchokera ku University ya Joaquim Chissano ya ku Mozambique. Iye anati ubale pakati pa mayiko oyandikana monga la Malawi ndi la Mozambique ndofunikira kwambiri chifukwa umapindulira anthu. Ndipo Dr. Chakwera wafika ku Harare likulu la dziko la Zimbabwe komwe achite nawo msonkhano wa 44 wa bungwe la SADC. Nduna ya zachilungamo ku Zimbabwe aziyambi nduna ya zachitetezo kuno ku Malawi ahare mkandawire komanso akuluakulu ena amaboma a Malawi ndi Zimbabwe ndomwe analandira President Chakwera pamene amafika pa bwalo la ndege la Robert Mugabe mdzikomo. Ndipo boma lati msonkhano wa SADC ndofunika kwambiri ku dziko la Malawi pamene ladzipereka kwanitsa mfundo za chitukuko. Nduna ya zachitetezo kuno ku Malawi ahare mkandawire yanena izi pazakufunika kuti President Chakwera achite nawo msonkhano ku Zimbabwe. Blessings Chireuka watumiza ripoti ili. Maiko 16 kuphatikizapo mabungwe omwe amathandiza maiko amu Africa mu njira zosiyanasiyana monga the Arab Bank for Economic Development in Africa BADEA akhala kuchita nawo msonkhanowu. Walankhula mu mzinda wa Harare, nduna ya zachitetezo ahare mkandawire ati uwu ndi mwayi wa atsogoleri a maiko amu SADC ogawana nzeru pa mavuto okhudza maikowa. Pali kulumikizana kwakukulu kuti mabwana athu ma president am SADC akabwera azagwirizana kuti kodi sogolo lathu tiyende bwanji kukunka ku 2063. Pali zambiri zoti ziko limodzi silingachite parokha, payenera kukhala muchizungu ndinganene kuti an integrated approach. So ndiye kugwirizana kuti mabwana athu akabwera azagwirizana kuti kodi ku agriculture tipanga bwanji, ku chirara chomwe chimabwerachi tipanga bwanji, zambiri koma zonsezo focus ikupita komwe mwanena ku 2063. Msonkhanowu uchitika pamutoti kutukula luso la makono kutiritse kule mwayi wokweza chuma chokhazikika pokuza mafakitale amakono maiko amu SADC. Msonkhano wa SADC umachitika chaka chilichonse ndipo ma president a maiko omwe ndi 16 amakomana. Cholinga cha mgwirizano wa SADC mwazina ndi kubweretsa chitukuko, mtendere ndi chitetezo komanso kuchepetsa umphawi ndi kulimbikitsa mfundo za demokrasi. Blessings Chireuka, Harare, Zimbabwe. Ndipo ofesi ya kazembe wa dziko la Malawi ku Zimbabwe ati ulendo wa President Chakwera uthandiza kulimbikitsa ubale wabwino omwe ulipo pakati pa maiko awiriwa. Nayo Blessings Chireuka ndi zambiri. Wachiwiri kwa kazembe wa dziko la Malawi ku Zimbabwe, Major General Elias Mpaso wati dziko la Zimbabwe lakhala bwenzi lodalirika ku dziko la Malawi pa nthawi ya mavuto.
ubale wathu pakati pa Zimbabwe ndi Malawi ndi ubale woti sitinganenso kuti ubale koma ndi uja wapondepondepo. Mukumbukira nthawi imene tinali mavuto ya Cyclone Freddy, boma la Zimbabwe ndimene athandiza kwambiri at a very short notice. Analithandiza zinthu zambirimbiri woti pano pa zina sinapitise dakali kuno Malawi timavutika mwina transport malinga ndi ndalama amene mavutirapo, koma ubale wathu ndithu ndi dziko lino la Zimbabwe ayi ndi ubale usangalatsa kwambiri. Mwinanso kulibenso kusadiki konse kuno ubale ngati umenewo. Malawi akonzeka kulandira President Dr. Razarus Chakwera ku Zimbabwe. Ife ngati ofisi ya kazembe wa Malawi kuno ku Zimbabwe takonzeka kwambiri andi anthu akufunitsitsa ndithu kuti abwana apeze mpata kuti akumane nawo pasemoni. Nayo nzika ya dziko la Zimbabwe ataruvinga mahosi yati amalawi ali ndi khalidwe labwino zomwe zawapatsa chidwi chofuna kuona President Dr. Razarus Chakwera komanso kuti tsiku lina adzafike ku Malawi. Amalawi oposa 6 miliyoni ndi omwe amakhala mdziko la Zimbabwe. Blessings Chileuka, MBC Harare, Zimbabwe. Tibwerere ku nkhani yathu yayikulu kwambiri madzulo ano yomwe kuti President wa dziko lino Dr. Razarus Chakwera lero walandira degree ya ulemu ya udotolo kuchokera ku University ya Joaquim Chissano ya ku Mozambique. Mtolankhani wathu Austin Kachipeya ali ku Maputo mdziko la Mozambique ndipo anali nawo pamwambo ndipo watumiza ripoti ili. Sukulu ya ukachenjede ya Joaquim Chissano pozindikira ntchito zotamandika zomwe mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Chakwera wakhala kuchita popeza chuma chothandizira mavuto akusintha kwa nyengo polimbana ndi mchitidwe wakatangale ndi ziphuphu komanso kupempha maiko olemera kuti akhululukire ngongole maiko osaukitsitsa amupatsa degree ya ulemu ya udotolo yokhudza maubale ndi ntchito zachitukuko. Mawu awo Vice Chancellor wa sukuluyi Professor Jose Magode komanso President wakale wa dziko la Mozambique a Joaquim Alberto Chissano ati Dr. Chakwera akuyenera kulandira ulemu chifukwa cha ntchito zotamandika zokweza ntchito zachuma komanso kutukula miyoyo ya anthu zomwe wagwira m'mayiko osiyanasiyana kuphatikizapo ku Malawi. Ndipo mmawu ake President Chakwera anayamikira sukulu ya ukachenjede ya Joaquim Chissano pomupatsa ulemu wapamwamba wapadera. Mtsogoleriyu anatinso kuchita bwino pa chuma komanso chitetezo cha dziko la Malawi chimatengera ubale wabwino omwe ulipo pakati pa mayiko oyandikana nawo ngati dziko la Mozambique. Ndikuyamika President Nyusi chifukwa ulemu umene tapatsidwa lero sikuti ndi wa ine ndekha koma wa Malawi sukadathekanso ulemu umenewu popanda ubale umene wapita patsogolo kwambiri sizinakhalenso bwino chotere ndi dziko la Mozambique ndi Malawi, koma chifukwa cha ubale umenewo ndi zokambirana zimene takhati kuchita kuonjezera zimene timakambirana dzuloli kuti tizisayinananso mgwirizano othandizana pa zintchito zosiyanasiyana, mgwirizano wina woti tizisayinabe kutsogoloku kuti mpakana pafike pamenepa chifukwa chakuti ubale wathu uli bwino kwambiri. Ndiye lero kuti azinipatsa ulemu wapadera otere kuchokera ku President wopuma amene ada university imene mdzina lake Joaquim Chissano University, zakhala zinthu zamtengo wapatali. Ine ndikusowa chichewa chothokozera koma zangoonetsa kuti ubale wathu pakati pa Malawi ndi Mozambique sunakome monga wafikirapo. Pamwambowu anaonetsa kanema wa ntchito zomwe Dr. Chakwera wakhala kuchita mdziko la Malawi komanso maiko ena kunja ngodya zisanu zomwe boma lake likutsatira potumikira Malawi monga kuyanjanitsa anthu a mitundu yosiyanasiyana, kulimbana ndi umphawi kudzanso katangale mwa zina. President Chakwera wanyamuka kupita ku Harare mdziko la Zimbabwe komwe akachite nawo msonkhano wa mabungwe a m'mayiko akumwera kwa Afrika. Ndipo pa bwalo la ndege la Maputo anawaperekeza ndi kazembe wa dziko la Malawi ku Mozambique, wachiwiri kwa nduna yona za ubale wakunja mdzikolo komanso akuluakulu a boma a m'mayiko a Malawi ndi Mozambique. Austin Kachipeya, MBC, Maputo, Mozambique.
Dziko la Malawi likhala membala watsopano wa bungwe la SADC yemwe alumikize magetsi ake ndi maiko ena a mderali. Dziko la Malawi lifika apa ikatha ntchito yolumikiza magetsi ndi dziko la Mozambique chaka chamawa. Pakadali pano bungwe la Eskom likuyembekezera kuti ntchitoyi itha miyezi yoyambirira ya chaka chamawa. Zambiri mu ripoti lomwe akuwerenga Elini Chimoyo. Kontalakitala a Eskom kulumikiza mapolo achitsulo komanso kuyika nthambo za magetsi m'boma la Neno a ntchito yomwe ilumikizitse dziko lino ku magetsi a ku Mozambiki. Ntchitoyi anayikhazikitsa mchaka cha 2021 kutsatira zokambirana zapakati pa President Razarus Chakwera ndi President Filipe Nyusi wa ku Mozambiki. Kuchokera pa nthawiyo zambiri zachitika kuti ntchitoyi itheke ndi kuti maiko awiriwa azigawana magetsi kudzera mu ntchito yomwe imadziwika kuti Malawi Mozambique Interconnection Project kapena kuti MOMA mwachidule. Mapolo achitsulo atali kwambiri okwana 190 awayika kuchokera m'boma la Mwanza kudutsa kuneno mpaka ku Phombeya ku Balaka. Pothirira ndemanga pa chitukukochi ofalitsa nkhani za Eskom Akite Chingota anauza MBC posachedwapa kuti ntchito yapita patsogolo. Iwo anafotokoza kuti 70% ya ntchitoyo kuno ku Malawi yatheka pomwe ku Mozambique ili pa 65%. Achingota anati mapolowa atha kunyamula 1200 ya magetsi koyambiriraku azibweretsa moto wa magetsi okwanira 50 megawatts kuno ku Malawi. Ntchitoyi ithandiza kwambiri dziko la Malawi kukhala ndi magetsi odalirika omwe ndi ofunika pa ntchito za mafakitale makamaka pamene boma likulimbikitsa zoti Malawi azipanga katundu wambiri opita ku msika. Vuto lakuthimathima kwa magetsi lidzachepanso kwambiri. Izi ndi malingana ndi kuyankha kwa Achingota. Pokhazikitsa ntchitoyi pa 23 Novemba mchaka cha 2021 kwa Phalula m'boma la Balaka, President Razarus Chakwera yemwe pa nthawiyo adali wa pampando wa bungwe la SADC anati kulumikiza magetsi pakati pa Malawi ndi Mozambique nkofunika kwambiri. Ngati nchikhulupiriro kuti nkhani ya blackout idzakhala history tikayamba kulumikizana monga region imene tichitiramu mu zinthu zambiri makamakanso pa nkhani ngati yokhudzana ndi magetsi. Chifukwa chitukuko chichitika bwinobwino popanda wina azidandaula. Ndizoona ndithu sitingamakhalire mafactory ankhaninkhani ngakhale izi zikutchulidwa masiku ano zakuti tiyambe za migodi nkumachitira majenereta. Tikuononga dziko chifukwa cha nyengo mmene zilili komanso nzodula kwambiri. M'mawu ake President Filipe Nyusi wa ku Mozambique anati kulumikiza magetsi m'maikowa kuchepetsa vuto la magetsi mu SADC. Maiko a mu SADC akhala akuvutika kukhala ndi magetsi okwanira chifukwa cha mwazina kuchuluka kwa anthu ofuna magetsiwa. Ichi ndi chifukwa chake chitukukochi chithandize maiko a mu SADC kumagawana magetsi. Kuno ku Malawi akuthandiza pa ntchitoyi ndi a World Bank, German Development Bank, KfW, European Investment Bank komanso boma la Malawi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Maiko Usi wapempha amalawi kuti agwirane manja posamalira zinthu zachilengedwe. Dr. Usi amayankhula atakhala nawo pamwambo wa bungwe la mipingo lolimbikitsa kukweza miyoyo ya wanthu la Malawi Church and Community Transformation Movement mchigawo chakumwera. Bungweli akuyendetsa ndi atsogoleri a mipingo ndipo likugwira ntchito ndi mafumu. Tachilandira bwino tiona kuti tikamatumbaza chitukuko timayang'ana za munthu umampeza mu chalichi kapena kupemphera umampeza so kuboma umampeza so kumene kuli anthu ndi mabungwe onsewa akakumana ndimakambirana za dziko ndi mavuto ake ndi chinthu choyenera kuona pakali pano boma tikuthokoza kwambiri kuti zikuyenda choncho komanso ndikukoze a president undilola kubwera kuti zakhanawo kunoko chifukwa nadziwa kuti kunoko kuli nkhani yofunika kuti bomalo liziwe. Ndipo mkulu wa bungweli m'busa Zaki Kawalala wati ncholinga chawo kuti dziko lino lichepetse kuvutika ndi zinthu zomwe zikuyenera kupindulira wanthu.
bungwe limeneli ndi bungwe limene likuyanjanitsa mpingo komanso wanthu, komanso chimene tikunena nchakuti tikubweretsa ngati triangle, pali mpingo, pali anthu, komanso pali boma. Ngati titakaone kuti tofuna tikaone kusintha pa zachilengedwe, ngati magawo atatu amenewa, mpingo, anthu, taona kunali atiye kapeni, senior chief kapeni pakati pathu ndi mafumu ena amene tikugwira nawo kaye ntchito, azibusa limodzi ndi boma. Ngati tonse titakagwira ntchito limodzi, chotsatira chake nchakuti tikaonetsanso ubwino wa chilengedwe umene waonongeka ukubwerera m'malo mwake. Ife cholinga chathu chachikulu nchimenechi. Tikukamba za kubwezeretsanso tiyekeze chilengedwe, ine makamba za muone phiri la Michiru. Olo mapiri athu kungozungulira planta ino, kaya ndi Sochi, kaya ndi Ndirande, atheratu. Andifuna kuti tikhale limodzi, mpingo, anthu, kudera ndi boma, tigwirire limodzi kubwezeretsanso zimenezo. Chipepa china chikukamba za zimenezo, chipepa china chikukamba za mmene tikuonongera madzi athu, ndiso mmene timasamalirira madera amene tikukhala. Kungochoka panopo mukangofika pa msikapo mupeza kuti ife azibambo tikati kukodza timangokodza paliponse, tikungoonongeratu malo amene adali okongola. Tufuna tipemphe kuti boma ligwirizane ndi mipingo. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC, ndipo zina mwa nkhani zathu zikuluzikulu madzulo ano zikuti President Razarus Chakwera lero alandira degree ya ulemu ya udokotala kuchokera ku University ya Joaquim Chissano ya mdziko la Mozambique. Mtsogoleri wa dziko linoyu wafika ku Zimbabwe komwe achite nawo msonkhano wa bungwe la SADC, ndipo alimi omwe ali ndi ng'ombe za mkaka apempha oyendetsa galimoto zikuluzikulu zonyamula katundu mdziko muno kuti aleke kunyanyala ntchito. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. 3, 2, 1. Here we go! This is Mwanya. Whips in the cross. Bullets. They have a chance here. Another bullet and the This Red Arrows team is full of confidence. No celebration tell is all. Skip play. It's a goal. 2-0. Another cracker. 3, 2, 1. Here we go! Tikupitirira ndi nkhani zathu.
President wa bungwe la Independent Schools Association of Malawi, Bishop Wycliffe Chimwendo wayamikira boma chifukwa cha chidwi chake kuti aphunzitsi a msukulu zomwe sizaboma azipeza maphunziro owonjezera osadalira kulowa mkalasi. Malingana ndi ya Chimwendo, kufikira panopa ndondomekoyi yapindulira aphunzitsi a msukulu zomwe sizaboma oposa 1000. Aphunzitsi enanso 300 akupeza maphunzirowa panopa. Mavuto wanakuwa kwambiri chifukwa chokuti pena amene tinali nawo aziphunzitsi ndipo kuti anaphunzitsa zintchito zina koma amaphunzitsa ndiyo kuphunzitsa kwa anthu amene amakhala koperewera. Munthu amene akusophunzitsa bwino amene anapita ku sukulu ya uphunzitsi. Komanso monga panopa ndi lamulo la boma kuti okha amene adapita ku sukulu ya uphunzitsi akhale ndi license amenewo azitha kuphunzitsa. Ndi ifeyo monga bungwe limene limayang'anira sukulu imapa okha m'Malawi muno tinaona kuti titengepo gawo lophunzitsa anthu amene akhala nawo m'masukulu mwathu aphunzitsa koma mwana mwake sanapite ku sukulu ya uphunzitsi. Chifukwa tambira ku sukulu ya Mkombapala, ku nursery, ku reception, komanso ku primary, nkhale ku secondary school kumene tapanga maubale ndi masukulu osiyanasiyana. Chitsanzo ku university kuti tapanga maubale ndi university angapo amene atipatsa pachizungu partial scholarship discount yaikulu kwambiri kwa ophunzira amene atabwere mu dzina lathu amene fitira atumizo masukulu amene kuti akaphunzire cholinga kuti akaphunzira akhale ndi maphunziro oyenerera auphunzitsi kukaphunzitsa. Mpingo wa Malawi Assemblies of God wati usankha atsogoleri atsopano a mpingowu pa msonkhano wake waukulu omwe uchitikire ku Lilongwe. Msonkhano uchitika kuyambira pa 20 mpaka pa 23 mwezi uno. Mlembi wamkulu wa mpingowu Mbusa Matilda Matabwa wati pa msonkhanowu mpingowu ukawunikanso zoyenera kuchita mzaka zinayi zikudzazi. Msonkhano umenewu ndi waukulu kwambiri umene umachitika kamozi mu zaka ziwiri, koma uwu ndi osiyana chifukwa chokuti tikhala tikusankha atsogoleri amene atayendetse mpingo wa Malawi Assemblies of God kuchokera mu magawo osiyanasiyana, kuchokera pa national kukafika pansi pamene timasankha maudindo a mpingo wa Malawi Assemblies of God. Ndipo msonkhano umene umachitika wachisankho umachitika kamozi mu zaka 4. Wina tinali nawo mu 2020, panopo tili nawo panopo 2024. Ndipo amene amayenera kubwera ku msonkhano umene ndi abusa okhawo amene ali odzozedwa, timati credential 3 amene adzozedwa, komanso ochepa mamembala amene asankhidwa m'mipingo yosankhika yochepa. Ndiye msonkhano umene ukhala defining moment wa mpingo wa Malawi Assemblies of God chifukwa chokuti tikhala ndi utsogoleri wina watsopano. Alimi omwe ali ndi ng'ombe zamkaka mchigawo chakumwera apempha oyendetsa galimoto zikuluzikulu zonyamula katundu mdziko muno kuti asiye kunyanyala ntchito. Wapampando wa Farmers Milk Producers Association Afoster Mulumbe wati kuyambira dzulo lachitatu iwowa ataya mkaka oposa malita 240,000 omwe ndi wa ndalama zokwana 120 miliyoni kwacha kamba kuti galimoto zikuluzikulu zonyamula mkakawu sizikuyenda. Tulendo lathu ndalikulu kuti kuyambira dzulo alimi athu sanagulitse mkaka umene mwina wapita m'matirumu is 1% or less, meaning that 99% or so out of the 62 million worth of milk per day tataya. Andi mukaenda m'mizimu kuona mmene akuvutikira alimi akafika kumalo awo ogulitsa mkaka kuziwa kuti lero sitikugula chifukwa magalimoto sakuyenda, tikagula mkaka usatenga akamabwelera ndi mkaka wanu zolilisa chifukwa anthu ena kuti mwaone mutakuzowa kuti when we are talking of a rural poor we are talking about this person, koma anthu amene alibe nsika. Pempho lathu ifeyo tagwada pansi tagwira mwendo wawo madriver awo mabwana awo ngakhale ndi association yawo yomwe abwerereso akakhale pa malo okambirana akambirane ngati zokambirana zikukhuza akuboma apite akakambirane ndi akubomawo kuti yankho lipezeke chifukwa anthu awawa tikukamba lerowa ali malire mwenimwenitu kungomumva nkhali mwina have an inch down afika pagulu lofuna kuti boma lizathandiza. So sitifuna kuti tionjezere chiwerengero
chanthu choti boma lizawathandiza ayi awati asiya zizithandiza okha poonesa kuti nkhani ikambidwe ithe mwamtendere alimi apitirize kugwira ntchito zawo mkaka wawo upitire kutengedwa kumapita kwa maprocessors. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Razarus Chakwera lero walandira degree ya ulemu ya udokotala kuchokera ku University ya Joaquim Chissano ya mdziko la Mozambique. Mtsogoleri wa dziko linoyi wafika mdziko la Zimbabwe komwe achite nawo msonkhano wa bungwe la SADC, ndipo alimi omwe ali ndi ng'ombe za mkaka apempha oyendetsa galimoto zikuluzikulu zonyamula katundu mdziko muno kuti aleke kunyanyala ntchito. Munali ndine Kondwani Chinere ndi nzangayo Savita Wirima, tukufunirani madzulo abwino.